Tsob tshuaj no, tsob no yog me noog lov taw na. Tsob me noog lov taw no ces nws txaij txaij li no, ces nws muaj cov hlab li no, txaij txaij no mas thiaj yog na. Muaj ib tsob me me tom no thiab, mas kom lawv muab yav ntuj qab teb puag Florida tuaj cog na. Es nws kuj ciaj lawm thiab os, cia seb puas ciaj hauv paus lwm xyoo puas tau noob na. Xav kom nws loj loj siab siab es muaj ntau ntau daim na. Me noog lov taw ces nws zoo li no na. Tsob tshuaj me noog lov taw ntawm no ces zoo li koj dam tes dam taw, dam tus pob txha loj los pob txha me los xij na. Koj de cov nplooj no coj pais zom haus na. Yog muaj no ntau ces de kom tau li ib phoov tes kiag ntag os. De li 10 daim 20 daim los xij, coj pais muab zom mos mos ces haus nyoos nyoos ces thiaj li tus pob txha thiaj hlav sai sai na. Yog nej ho tsis nyiam haus nyoos no ces nej rhaub dej kub npau npau coj los muab hlab es muab cov nplooj no zuaj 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 tso lub khob ces no muab de cov dej kub kub coj los hlab yam li yus hlab tea haus na yom. Ces yus haus li ntawd ces haus li ib lub hlis nkaus los yog ib ob week xwb ces koj mus xoom fab ces lawv yeej hais tus pob txha loj, yus tus pob txha loj pob txha tav, lov tav los xij, lov pob txha loj ceg loj tes taw pob txha, tsuas yog pob txha hauv koj lub nrog cev mas los ces koj ua no haus tag ces nws zoo na. Ces pob txha rov qab hlav los zoo zoo li qub, rau qhov tej kab txaij txaij no ces zoo nkaus kab leeg na yom, kab leeg kab txha. Thaij ze ze ces nws zoo no na. Thaij cia na, tau sim tshuaj lwm hnub.